ya masi ndambofuna mali yawiya kuti ndano mazuva mesho ndichinakumbota mbosabwadisi hey mbofatenga uli papi wali ndimbozotenga zvapi zvinoita wali Halo, mamkasema sabukuta tamuka kapi malia pa wali ndilikenda kujero ndikuyeyo pa mudavi amasi kumzani masikati anere kakanaka masikati anaiti devizwasho basa lebatwa madeko ka somkwati masikati ano tinaone kukaonekesa kamale ine masikati ano aningamboshikoni gai kujereyo fundi gai okay kama ngoti mabuyalo hendi fundi hai ndakufundika ngoti mabuyalo ya unoviyane ndikuviya wali andigali ya unoviyane hey kuti yamasi mwe wangu bwada kuchatine mesho yamasi hey chingonda akasiwa ndi farasitu ndakasiwa kale kwazi dakutamweji mungana kuti neini kudzasi nekatolangane mani kutovereketa nikazvubvisa kudini wali zvakatolema wali ya kuti kasike kupombeti so ndingazvimani anonge chita kuti zviro zvakona zvai njala inonguva wera tinjala inotangua pese izve newe masikati zvinobasari akuna bangwe vana nemasikati datozama vana kuti zviro zvakona zviti zvinga zvavinonga zvichitoita kuti zvakona zvakatoume Ugure unouraisa iwe Serina Ugure unouraisa iwe Serina Ugure unouraisa iwe Serina Ugure unouraisa Serina iwe Ucharo kwa nani iwe Serina Ucharo kwa nani iwe Serina Nani tempo kasika basi Shemwali ya rumeda kumamba makanaka Niende mchara mumbe mumuti Ngwamani hunabeta wanani Shemwali yangu hii yoda kukumamba makanaka Nani tempo chara chaira basi Yoda kutambamba muna umu Mbamuna atamkwe kawama nyamasi Masabu kutata biatis Jeste uyana filisidi wakapinda andini maru Nduda kwa nene nasho nyamasi Nyamasi njangu shandeka nyamasi Inande mbona ena sotalia Ya ole nyuwale Manjimamba unuguma Ngai nimbabeja kuchairi Masakata makuviya Nyamasi panapa Yeto sangara mbajemo mo Unabaka mlilo nani na stand ule kundifundisa kubomba yo kuti ndiviya kuna ini ngwa sitakwana Nyamasi tata ndo viya basi nena nini ndatana maziwa watu Ya ena mtu atabuya kuna ngati ninda ana mazuva abo nenda tana mazuva abo Nandili pibuwe ndamtanda mijabe nyamasi ne frisu diwake wanga sikamiki zvakanaka Nyamasi atagara munhu nyamasi Chakachina mundu bichakunesa Chakachina mundu bichakunesa Chakachina mundu bichakunesa Chakachina mundu bichakunesa
kunesa. Hey, masia buku tu tupinde mbe mchakadi. Maiwe. Taswabata. Tukajiti masia buku tadi uyapa. Epa. Nini mele cha mcho ya andile. Nambu sura jilime ndi mfunero. Ish. Andile maiwe. Nocho mkuna chakona jia andile. Epa. Pale panomo na damu funcha mkuna kona vya mgande unananaye. Damu funcha masia buku chakadi. So masia buku da buku tazako. Ulu kutonga hata kapo. Yani, Ndini. ani. Ai. Wambanga nani kanyo? Arafira panapo unomangmaniswe kai. Yani nimasabukuta. Ya ndienda. Kana kapindai. Mara desde uyane ngonguma yenyi ine kuguma wali nguwa chineji. Zvimweni zvinotinyangatisa maningi tozviramwa izvi. Tanyangatiwa zviyakagonena kufundisa kugoma. Nekumwa panapa hapana. Mara mudesde uyane ngonguma yenyi ine. Mandifundisa kujara ino kuti ndiri kuviya konaye manje mangwanani weyana te wali nguva ine zuva ravira wali. Dembo nonokoko. Nani kongo ite ngoti mukajoi wakafa kale. Viti pamene mbona sirira noko pamene stonoko apa pamene mbona no shamwali mweni nozamba makona zwesa kona. Uzokona ndozovya apa. Ngwene ngetopinda zvi. Manje azviiti zvidiwi zvonazvo. Ngokuti munhu abiya chira kusira pakati makita zvomnanga mapangana. Ngoti kanda ndakujara kare ndaviya kare kunokumwa wali. Ndafa ndegogoma weyani neguma kuna mundu akuna. Kakugara kakulemba. Ainda zovya yangu chazoshata jinda. Ndazotanyangajwa. Agora okenda viso wangu kuti okenda nonokagora yamasali chana mati mna mato. Kuti kuno mna mato mkuru tudakita pana apa kuti hey nemwari unojuka. Ndona mna mato na. Kuna mata ati nyamasi yanga soto nyamasi. Kuna mata kuna zewa kugereshi. Tumondi funchara na osho kuna matepi. Agora ngazvapi manje. Ndona na mata oneto zvonazo. Kufundisa mundu kujero kaayenda kuti fundi ayi uya kuneni. Nika kuguma prapa kakugara mahara. Kuna mata kukuru kwako kuti nemsambi kuno kuti ukule kuna mata kisakudaro. Ndizvona ngoti muri kuzvibhuya. Soma siabu kuti upinde umu. Wewe kuenga ni ndala kuzoli bata pendo sori ba. Mbori tego lori sapatu zendo zombo kuri. Soma siabu kuti uri kuhanya. Maiwe kudenga ni baba we hala ndala kuti ambeya panika. Ndala kuri bata peka kuri dede maja. Ya mbembe ngate program ndoda kubuda hivyo zvakona zvakatome. Mbembe pana ngimwe professor likavantu pa gwanja. Ndali katanga dali kidao. Amajangu we. Ya unoyuza mbembe pana ndidazo pinde. Pinda kama kuti mbembe pana apa nguma uno kale mbembe ndidabude. Ndaso kwaje wangu tindaguma kale nani ndafunda kubomba hiyo. Uyapana hapa nikagara kalemba. Azibe kuwajiwa kuti pakadakenda masi oli pa masikati kuli pakona dai injwa ino noshamwa limwene agora zvipeda kusangana ndeni noviya zvemadeko mazozvita mangwana nawo nyamasi masotekwejewa kunono pinda basi matonasa magumangu wakwayo wali angira ngwa jineje te mangwana akanenda kujira wewe mboto kanga utoli kunyira ko muni tori nani jira ndinenda so masiya bukuta we so paya uri kuhazaki we wengende da kulibata meshi nosabe utoli senda we dengeni la kuti mpambe ya mamtakwe sana ungamadai madai masiya bukuta pa uri kuhama we Singopi ndoli mabasi Teda kumutaka mkomana uya ndimufunje mwana mwako ari kumwako ndatosiyana nazvo ndozoverengesa mangwana gani tisomu kuna kona uyana wo ova koveja ndamuvunje ndozoverengesa ndizvone
Nakutana na. Yowe. Manje wewe. Noitamu. Kupita basi. Unosimba chitona para. Mene mtu nasema mabulu kwa para tombukira. Nangenda ndo mazo chingoma kapinda. Unakona jamani mwana. Sipekora tutakutema chakula tulamba kuvala hii. Unakona katume. Amjeo. Aka amjeo hapa fanaweza kuchingoma kapinda maana mnaka abana hivi. Basada kubya wangu wewe yakwana. Akamene boja ngufunda kama nitukia samadiko anizugusikana. Ndanto shida kufunda wali. Ndikuye samadiko. Ndakaona pesa hapa ndakagala. Ati ungete mabasa mweni. Kanaka. Ana umukike. Sada kumuka. Wewe. Msana kono tatatandi. Sema mazoni vuna maje. Nini omanje woto iti msana wangu nini? Tuli maro genda hango sokuri programa tena kata kundisunga na yake kutopinda wali. Nunda pia kuna ngati nini nda askari mende wali. Sasa pasa kuamba itakuta padoko basi ngotu msana wa usatende ukuwa. Manja ushawara ndikubia. Kanaka.